Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, faqad qala Allahu jalla jalaluhu wa 'azuma syanuh, "Wa laqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah." Wa qala nabiyyuhul akram wa rasuluhul a'zam, sayyiduna wa maulana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, "Lam yura lil mutahabbaini mislun nikah." Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil akhas yang kita muliakan bersama Fadilatul Mukarram Kiai Haji Ahmad Malik Tarsawi, sè dhâri Dhisa Komondung, Omben, Sampang, sè insyaallah bhâkal menyusul dâ' ka'dinto tempat sè sanget abdhina amolja'aghi. Sadhâjâ sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Rafiq Khalil, beserta sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz, para seppo, para tokoh bân pemuka masyarakat, otamaèpon seppo dhisa beserta sadhâjâ perangkatèpon, sadhâjâ para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget abdhina amolja'aghi. Palèng bhâghussa kalèma' kaangghuy èbâdhi parmola'an dhâri pamator ka'dinto, tadâ' laèn pojhiyân bân sokkor sè ta' ghâ'-pegghâ' kita haturkan bersama dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ anugerah sè ampon èparèngaghi dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, otamaèpon nè'mat iman, nè'mat Islam, nè'mat kasèhadhân bân kasempadhân, otamaèpon nè'mat apangghi bân alèngghi, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è sa'at malem mangkèn, è dâlem jhâlân ibadah, menghadiri undangan Sohibul Bait sè berbahagia èngghi kènto tarètan Thaifur Rahman sakeluarga. Ngèrèng kaangghuy sampornana papangghiyân, nyempataghi tawassul dâ' ka Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malar mandhâr salawat bân salam ta' henti-henti tercurah limpahkan kepada beliau beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ommat bân pangèkotta sampè' arè kiamat. Sanget rajâ pangarep, kaghâtèyan, kabhâghusân ibadah sè ampon kita laksanakan bersama è dâlem acara walimatul urs è malem sè penno kalabân kabahagiaan ka'dinto. Dhâddhiyâ tandhâ-tandhâ bhâghus dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè na' potowan. Malar mandhâr salalu èparèngè bimbingan, patonjhu' bân kakowadhân sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpadâpa' dâ' jhâlân-jhâlân kaontongan, jhâlân-jhâlân kabahagiaan, jhâlân-jhâlân kasalameddhân, otamaèpon Sohibul Bait sakeluarga è ka'dinto tempat, otamaèpon mantan lakè' mantan binè', ta' ghâ'-pegghâ' kasabbhârân bân kakowadhân dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa terhantar dâ' kehidupan rumah tangga sè penno kalabân katennangan, sè penno kalabân katentremman, èhiyasin kalabân rejekkè sè halal sè bânnya', è dâlem jhâlân ibadah dâ' ajunanèpon Allah, bân malar mandhâr èngghâl-èngghâl dikaruniai na' poto saleh salehah sè abhâktè dâ' rèng seppona, amanfaat dâ' bhâlâ tatangghâna, bân nyombhâng parjuwangan dâ' bhângsa otamaèpon dâ' aghâmana, omomma dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sè na' potowan. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, abdhina berdiri è ajunanna para panjhennengngan sadhâjâ, abhâkta duwâ' amanah. Sè partama èpakon menyampaikan sepatah dua patah kalima sambutan mengatasnamakan Sohibul Bait sakeluarga tarètan Thaifur Rahman è sa'at malem mangkèn. Sè partama ngatorraghina mator sakalangkong satèngghi-tèngghina dâ' para hadirin, para undangan, otamaèpon para masyayikh, para alim ulama sè ampon kasokan ajâwâb undangan kami sakeluarga è sa'at malem mangkèn. Sapanèka jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ para bhâlâ, para tatangghâ, sè ampon molaè bâri' dumalem abhânto kami sakalowarga dâlem bentuk ponapa'a bisaos, sehingga acara resepsi è sa'at malem mangkèn bisa terlaksana sebagaimana mestinya. Tantona manabi tadâ' sè bisa èatorraghi sebagai les-bâles dâ' ka ajunan, tadâ' polè sèmpang du'a bân panyo'on dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullah ahsanal jaza wa ja'alal jannah hazzakum muwaffaral ajza. Amin ya rabbal alamin. Sè nomer duwâ', tantona mengatasnamakan sadhâjâ keluarga besar è ka'dinto tempat, nyo'on sapora sadâlem-dâlemma. Manakala è dâlem acara è sa'at malem mangkèn tantona ghi' bânnya' kakorangan di sana sini, baik aqwal bân pamator, ahwal bân tor-ator, tempat sè kadhi ka'dinto bâdâna, otamaèpon dâ' para masyayikh, para alim ulama, sè sadhâjâna ta' nandhuk dâ' kahormadhân bân pangkat ajunan sadhâjâ. Atas nama sadhâjâ keluarga besar è ka'dinto tempat, nyo'on sapora sadâlem-dâlemma, malar mandhâr ka'dinto termasuk parkara sè bisa kita mafhumi bersama. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, tantona abdhina melaksanakan acara resepsi undangan è sa'at malem mangkèn. Hal terpenting bân sè palèng èarep sareng kami sakalowarga tadâ' polè kecuali karettek bhâghus, niyat bhâghus, du'a panyo'on dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr pottra-pottrè kami sè èsalameddhin è sa'at malem mangkèn ka'dinto kèngènga hidayah bân ri'ayah, kabhâghusân, kasalameddhân, molaè odi' neng dhunnya sènga' potowan sampè' paghi' lanjhâng jhudhuwân dâ' sowarghâ, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Ahlan wa sahlan. Para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, amanah sè kaduwâ', dhân kaulâ èpakon sakadhâr tor-mator è dâlem parkara sè berhubungan kalabân resepsi pernikahan è sa'at malem mangkèn. Alhamdulillah, nèka Kè Ahmad Malik Tarsawi ampon bersama kita è tempat ka'dinto. Dhân kaulâ la sarat bân arè sareng masyarakat Lèr Ghunong. Dhân kaulâ mungkin tidak bisa panjang lebar, èman bâktona beliau sè kita nanti-nantikan dâri jhâuwân molaè ghellâ'. Dhân kaulâ kèng nyombhâng sakonè' malar mandhâr dhâddhiyâ barokah dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dhân kaulâ coma akomentara duwâ' otabâ tello' parkara, Pa', terkait sareng adâddhâ masyarakat Lèr Ghunong. Sè è dâlem setiap papangghiyân, setiap kasibu'ân, è setiap undangan ka'dinto, mostè para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi ngèmodhin para ulama, para ghuruna. Setiap papangghiyân, salameddhân compo', molodhân, aholan, sampè' mantan. Kadhâng ghi' bâdâ khususan dâ' para ghuru, para masyayikh sè èbâca sareng pembuka acara ghellâ' è adâ'. Kadhâng salèmpèr du lèmpèr, Pa', bânnya'an bi' sambutan kadhâng. Sadhâjâ ghuru tolang, ghuru sè è lowar dhisa Lèr Ghunong bân samacemma èsebbhut. Anèka adat pertahanaghi. Apa-napa para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, lebbi-lebbi mantan. Sala sèttong tojjhuwân mantan ka'dinto kaangghuy andi' na' poto bhâghus, na' poto soleh-soleha sè abhâktè dâ' rèng seppo. Ghellâ' non, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bi' ulama èbahas. Na' poto, emma' bân ana' ka'dinto è dâlem aghâma bâdâ duwâ', Pa'. Bâdâ nasab dârâ dâging dâ' emma', emba, bhuju', juju', kaulâ bi' sampèyan, sampè' ka attas, bâdâ nasab lèbât èlmo, Pa'. Nasab lèbât èlmo sèra, sadhâjâ manossa sè ngajhârin tentang aghâma dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, ka'dinto abâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana Imam Nawawi è bâkto adhâbu bânnya' tentang para ulama ru-ghuruna, pas adhâbu neng akhèrra, "Masyayikhuna fil ilmi, aba'una fid din." Ghuru dhân kaulâ kabbhi è dâlem bab èlmo, sèra bhâi, ka'dinto emma' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è dâlem bab aghâma. Alhamdulillah, neng mantan orèng Lè'èr Ghunong ta' cècèr kalabân khususan dâ' para ghuru. Ghuru tolang, ghuru kampong Lè'èr Ghunong, bahkan sadhâjâ ulama sè è lowar Lè'èr Ghunong kadhâng èsebbhut neng awal Fatihah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka pertahanaghi, Pa'. Tadâ' barokah sè palèng tandhes onto' jalur na' poto kaulâ bi' sampèyan, sèmpang hormat dâ' ghuru nèka. Sèmpang hormat dâ' ghuru. Coba, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Akadhi ator sè è adâ', nasab nèka bâdâ duwâ', Pa', nasab ka emma', bâdâ nasab dâ' ghuru. Aba kaulâ bi' sampèyan bâdâ duwâ', bâdâ aba è lembab dârâ dhâghing, emma' emba terros ka attas, rèng seppo lakè', rèng seppo binè'. Bâdâ nasab sè lebbi molja, sadhâjâ ustad, sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ulama sè ngajhârin akhèrat dâ' kaulâ bi' sampèyan, nèka emma' kaulâ bi' sampèyan. Ghellâ' non. Sè palèng tandhes barokana paghi' neng kèyamat, emma' neng aghâma nèka. Nasab lembab èlmo ka'dinto. Aba kaulâ bi' sampèyan, rèng seppo kaulâ bi' sampèyan lembab aghâma nèka lebbi kowat paghi' neng arè kèyamat. Mangkana Kanjeng Nabbhi toman adhâbu dâ' para sahabat, "Innama ana lakum mitslul walid li waladih." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Sèngko' rèya dâ' kakè kabbhi tang sahabat sè ajhâr èlmo ka sèngko', engko' emma'na, kakè tang ana' kabbhi." Bâkkèla Kanjeng Nabbhi sèra, Pa'? Ulama. Al ulama warasatul anbiya. Ulama kènto na' potona nabbhi. Berarti tugas ulama, posisina ulama, maqam ulama padâ bi' Kanjeng Nabbhi dâ' sahabat, padâ ulama dâ' santrèna, padâ emma' kaulâ bi' sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, pan-bârâmpan para habaib, para ulama neng tab-kètab adhâbuwâghi, nasab lèbât dârâ dhâghing kènto bi' nasab dâ' ka èlmo tangè kowadhân nasab èlmo. Anapa? Karna nasab èlmo ta' kèra pegghâ'. Salama sampèyan ta' mapegghâ' ka ghuru, terros asambhung sampè' paghi' arè kèyamat. Tapè nasab è dâlem dârâ dhâghing, nasab è dâlem kalowarga kènto bisa pegghâ'. Coba, Abu Lahab bi' Kanjeng Nabbhi sèttong bhuju' ka attas. Tapè karna laèn jalur, Abu Lahab, naudzubillah, teppa' orèng èlaknat bi' Pangèran. Makè dârâna bân dhâghingnga padâ bi' Kanjeng Nabbhi. Orèng èlaknat, tabbat yada Abi Lahab, sampè' toron sorat khusus. Kanjeng Nabbhi sèttong rèng seppo ka attas. Tapè pegghâ' anapa? Karna laèn jalur. Laèn tugas, laèn kalakowan. Abu Lahab kafir, Kanjeng Nabbhi pamimpinna para anbiya bân para auliya. Pegghâ' nasab, nasab dârâ kènto bisa pegghâ'. Tapè nasab neng ulama, nasab èlmo, nasab aghâma. Santrè dâ' ghuru, morèd dâ' ka ustad, terros paghi' asambhung neng arè kèyamat. Bahkan ulama bânnya' adhâbu, emma' bi' ana' paghi' bânnya' pegghâ'. Yauma yafirrul mar'u min akhih. Arè kèyamat, tarètan buru tarètan, emma' buru dâri ana', ana' buru dâri emma', lakè buru dâri binè, binè dâri, bahkan bânnya' ngoca' kakè bânnè tang ana'. Anapa? Karna ana'na kadhâng abârobâ, Pa'. Ana'na abârobâ, jâgâ arobâ cèthagghâ bâbi, cèthagghâ ketthang, cèthagghâ olar, bâdâ sè arobâ sètan jhârângkong. Sana temmo bi' emma'na paghi', "Ma', ma', ngèngghâ kakè bânnè tang ana'." Pegghâ'. Emma'na bhâghus, ana'na jhubâ'. Paghi' pegghâ', atokaran bahkan. Emma' sè è dhunnya 11, kadhâng nondhung dâ' ana'na dhibi' paghi' neng arè kèyamat, mon ta' kèngèng partolongan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi' ulama èdhâbuwâghi, sèra sè kennal dâ' santrè sè abârobâ nèka? Ulama. Ulama neng akhèrat paghi' neng kèyamat èparèngè nur. Èparèngè tèra' bi' Allah, sampè' kennal dâ' orèng sè arobâ ketthang. Eh, kakè makè arobâ ketthang tang santrè, kenna', Cong. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana bânnya' orèng fasik sè toman mondhuk paghi', sèra sè èolok? Kèyaè. Bânnè emma'na, bânnè majhâdhing sè arok-carok abèla lambâ' salama odi' neng dhunnya, bânnè. Bânnè kancana sè arok-carok abèla lambâ' odi' neng, bânnè. Kèyaèna, "Ustad, kaulâ santrèna sampèyan, lambâ' hatam taklèt ka panjhennengngan." Anèka para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mangkana ngèrèng. Partahannaghi mantan. Orèng Lè'èr Ghunong ngossaghi ulama dhu lèmpèr. Molodhân, orèng Lè'èr Ghunong ngossaghi para kèyaè kabbhi sampè' dhu lèmpèr kadhâng. Nèka terrossaghi para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ghellâ' è adâ', sèra sè èsebbhut. Bânnya' kabbhi sè èsebbhut è kèyaè kabbhi. Nèka terrossaghi, partahannaghi. Nèka sè bisa, napa sè bisa abhâkta barokah, sè bisa abhâkta kasalameddhân dâ' kalowarga kaulâ bi' sampèyan, malar mandhâr èkollèya sareng mantan lakè', mantan binè'. Amin. Allahumma. Bahkan para rabu sabbhân kaulâ amoljâ'aghi, coba para ulama, adu'aaghi dâ' ghuruna, Pak. Bânnè coma neng tahlilan malolo, bânnè coma neng acara-acara malolo. Imam Abu Hanifah, ya, pokok bi' Imam Abu Hanifah. "Makastu 30 sanah, engko' ollè 30 taon. Ma da'autu li syaikhi Hammad ibn Sulaiman illa fi sholati." Engko' 30 taon, lo' toman coba adu'a dâ' tang ghuru Hammad ibn Abi Sulaiman neng bhâjâng, Pak, neng bhâjâng. Bhâjâng fardhu, bhâjâng sonnat, engko' lo' toman kaloppaè dâ' tang kèyaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Polè conto sè laèn, sèra, Pak. Sabbhân kaulâ amoljâ'aghi. Imam Abi Hanifah, sampè' èpanglo bi' pottrana Abdullah bin Abi Hanifah. Napa? Imam Ahmad bin Hanbal. Sampè' èpanglo bi' pottrana Abdullah bin Ahmad bin Hanbal. Ma', sampèyan, Aba, sampèyan mè' cè' ceppet adu'a Imam Syafi'i. Segghut ghâllu, bhâjâng sonnat bâdâ Imam Syafi'i. Malem bâdâ bhâjâng Imam Syafi'i. Bahkan, pottrana kènto serrèng nyendhengngè, Pak. Mon asolat malem Imam Ahmad bin Hanbal, èsebbhut pan-bârâmpan ulama, termasuk Imam Syafi'i lo' toman cècèr. Bâdâ napa sampèyan mè' cè' lebur dâ' ghuruna Imam Syafi'i? Èbâkto bi' Imam Ahmad bin Hanbal, "Ya bunayya, innama Syafi'i lin-nasi mislus syamsi wa mislul afiyati lil badan." Imam Syafi'i rèya manfaatta tang ghuru Imam Syafi'i dâ' manossa rè padâ bi' matahari dâ' ka dhunnya nèka. Adâ' matahari ta' kèra bâdâ bu-tombuwân tombu. Dâ' nèka jhughân padâ bi' kasèhadhân sè èparlowaghi bi' bhâdhân. Manossa sakèng ta' andi' kasèhadhân sakè' kabbhi. Dâ' jhughân Imam Syafi'i. Èkabhuto bi' ommat Islam padâ bi' bhuto dâ' matahari, èkabhuto bi' ommat Islam lèbât èlmona padâ bi' bhutona kasèhadhân bi' bhâdhân. Para rabu sabbhân kaulâ amoljâ'aghi kènto conto. Adat bhâghus pertahanaghi. Kaulâ ta' nèngalè è kampong-kampong sè laèn, kecuali neng lè'èr ghunong kènto. Kadhâng mon tahlilan, aholan, bahkan mantan ta' cècèr ru-ghuruna. Allahumma sholli ala Muhammad. Èkaterrossaghi. Karna ngakoè dâ' ghuru kènto para rabu sabbhân kaulâ amoljâ'aghi, anèka termasuk hak kawâjibhân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Para rabu sabbhân kaulâ amoljâ'aghi, èngghi sala sèttong tabi'in adhâbuwâghi, "Innamal ilmu rahimun baina ahli." Silaturrahim kènto bânnè wâjib neng antar kalowarga malolo, jhughân è antarana ulama bân ahli èlmo. Pondhuk sèttong alumni satarètan, padâ amma' kabbhi dâ' ghuru. Nèka terros soro sambung. Terros soro sambung. Bahkan, emma' kaulâ bi' sampèyan bi' Nabbhi kan èbitong bâdâ tello', kan, neng seppo. Al-aba' tsalatsa, man waladak, wa man zawwajak, wa man 'allamak, wa huwa afdaluhum, dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Emma' kaulâ bi' sampèyan sè wâjib èhormat bi' kaulâ bi' sampèyan bâdâ tello'. Sè ngarembi' kaulâ bi' sampèyan emma' bân embu'. Sè makabin kaulâ bi' sampèyan, mattowa lakè', mattowa binè'. Wa man 'allamak, bân orèng sè ngajhâri èlmo dâ' kaulâ bi' sampèyan. Kanjeng Nabbhi adhâbu, sè terakhir kènto lebbi utama ètèmbhâng rèng seppo-rèng seppo sè laèn. Maka ngèrèng, sè partama, lèbât khususan sè biyasa èmaos è dâlem setiap acara lè'èr ghunong, sampè' nyinggung pan-bârâmpan ghuru, ghuru tolan, ghuru para ulama neng lè'èr ghunong, sampè' kalowar capo' kabbhi, nèka pertahanaghi, malar mandhâr dhâddhiyâ barokah bân kabhâghusân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, utamaèpon mantan lakè', mantan binè'. Amin. Allahumma. Pon sè mardhuwâ, mantan neng lè'èr ghunong. Alhamdulillah, tadâ' èssè dhân bâdân. Bhidhâ bi' kampong-kampong sè laèn sè kadhâng èssè orkes, èssè bhârâng èn-maènan bân sajân. Sènga' parkabinan kènto ibadah dâ' ka Allah. Khianat orèng sè ngèssè'è bhârâng dhân bâdân neng parkabinan. Ngèssè'è èn-maèn neng parkabinan. Adâ' bhidhâna bi' awirid bân adzikir. Sonnat bi' pan-bârâmpan sonnat Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, rèng lè'èr ghunong setiap mantan, sadhâjâ rata-rata nya'-bânnya'an kènto èssè pangajiyân. Sè mardhuwâ jhâ' kaloppaè pangajiyân. Nuntut èlmo kènto. Karna bi' ulama èdhâbuwâghi adâ' pangkat sè lebbi molja bân lebbi agung, jhughân lebbi napa, lebbi lanjhâng zamanna ètèmbhâng pangkat èlmo kènto. Sadhâjâ jabâdhân bâdâ ambuna. Lebbi-lebbi jabâdhân sè èberri' manossa, kalèbun, bâdâ pensiun. Camat, bupati, bahkan presiden sakalè. Ta' kèng polana ghi' teppa' dhâddhi jabâdhân ghi' bupati, mangka kamma èkawal polisi. Adâ' orèng nyemma' ègesso bi' polisi. Èkawal mangka. Sala marè pensiun, padâ bi' kaulâ bi' sampèyan, salaman biyasa. Nèka jabâdhân, kecuali jabâdhân sè èparèngè Allah. Napa? Èlmo. Èlmo kènto ulama, jabâdhân sè èparèngè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' manossa. Bân èlmo kènto padâ bi' nèka, Pa'. Persis bi' parkabinan. Parkara sè molja sè èwâjibhâghi bi' Allah lambâ' sabellun bâdâ manossa, sampon bâdâ manossa, terros sampè' paghi' dâ' ka sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Kabin nèka molaè lambâ'. Nabbhi Adam ghi' ta' èfardhuwaghi ibâdâ bi' Allah neng sowarghâ, èpakabin sareng Ibu Hawa alaihissalam. Ghi' ta' wâjib, ghi' ta' wâjib ibâdâ, ghi' ta' toron ka dhunnya, Nabbhi Adam èpakabin. Ta' ollè lakè' binè' apolong kalabân lur-sagellur, padâ bi' ajâm, padâ bi' sapè, padâ bi' embe'. Ibâdâ parkabinan molaè lambâ' sabellun bâdâ manossa neng dhunnya. Sampon Nabbhi Adam toron ka bhumè, ana' poto kabbhi, para ambiya sadhâjâ, nabbhi syarè'at adâ' sè ngalalaghi zina nèka tadâ'. Sadhâjâ lèbât parkabinan. Nèka ibâdâ kompak molaè lambâ' zaman Nabbhi Adam sampè' Kanjeng Nabbhi, sè ommat terakhir samangkèn. Sadhâjâ syarè'at bân paraturan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan alanjut sampè' ka akhèrat. Ulama èdhâbuwâghi, bhâkal bâdâ parkabinan paghi' neng sowarghâ. Rèng-orèng Islam, paraban sè matè salamet, matè Islam, ta' andi' lakè, maso' sowarghâ. Rèng-orèng lakè' matè lancèng, salamet maso' sowarghâ, paghi' ollè abhâkalan. Kodhu bâdâ parkabinan, mangkana sabâgiyân kèyaè seppo neng Madhurâ adhâbu, "Paghi' konjhângan mantan pagghun è sowarghâ, èkowa, Pa'." Kaulâ mana mantan polè rèng Lèr Ghunong, iyâ, jhâ' kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Para pusat badan, nèka parkabinan. Dâri moljâna acara kabin, nèka sampè'. Dâ' nèka jhughân èlmo adâ' bhidhâ. Èlmo kènto molaè lambâ' Nabbhi Adam teppa' bâdâ sowarghâ. Èwâjibhâghi nyarè èlmo bi' Allah. Dâlem sèttong hadis, Allah, napa, Kanjeng Nabbhi adhâbu bahwa Nabbhi Adam sampon èbâdhi bi' Allah dhâddhi manossa, bi' Pangèran pas èparènta, "Ya Adam, idhhab ila haula'in nafari minal malaikati julus, fasallim alaihim, wanzur madza yarudduna alaik." Dhâbuna Allah, "Adam, wa' atèngka' kassa'. Wa' bâdâ malaèkat ju'-toju' neng dissa'. Entar kassa' ngolok salam ka malaèkat. Pas jhelling dâ' remma lèghi' jâwâbbhâ malaèkat." Nèka awwal èlmo, Pa'. Bi' ulama èdhâbuwâghi awwalla orèng nuntut èlmo, Nabbhi Adam lambâ' è sowarghâ. Ghun marè èbâdhi bi' Allah, èajhârin èlmo. Soro atèngka'. Mangkana kaulâ bi' sampèyan èlmo kènto kodhu kalowar, Pa', kodhu mondhuk. Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti, kan itu. Èlmo ka'dinto èdâtengngè, bânnè soro ulama, jhâ' mon ngajhi, mon mondhuk, jhâ' pas pèka' kanto ulama. Kaulâ bi' sampèyan mondhuk dâ' dâlem ulama. Dâ' nèka jhughân Nabbhi Adam lambâ'. Sè pakon nuntut èlmo bi' Allah, pakon ajhâlân. Dhâddhi kodhu ajhâlân, Pa'. Entar ka pangajiân kodhu ajhâlân, dâ' madrasah kodhu ajhâlân, dâ' pesantren kodhu ajhâlân. Nabbhi Mosa alaihissalam sè nuntut èlmo aghuru Nabbhi Khidir, ajhâlân sareng Nabbhi Yusha. Atosan kilo nyarè Nabbhi Khidir. Dan jhughân Nabbhi Adam pertama sè èpakon èajhârin ngajhâr èlmo salam. Nèka èlmo pertama dhâbuna ulama, "Hadza awwalu talabin," èngghi awwalu talabi Adam lil ilmi fil jannah, neng sowarghâ lambâ'. Ghi' ta' èwâjibhâghi ibâdâ bhâjâng, ghi' ta' èwâjibhâghi syarè'at bân samacem, ghi' bâdâ è sowarghâ, soro nyarè èlmo bi' Pangèran. Nyarè èlmo ka sèra? Dâ' malaèkat. Malaèkat. Adam, atèngka, ajhâlân, wa' bâdâ malaèkat bânnya'. Olok salam, lèghi' pas afalaghi, dâmma jâwâb. Nabbhi Adam entar ka malaèkat kènto pas ngolok salam. "Assalamualaikum." Malaèkat langsung adhâbu, "Waalaikumsalam warahmatullah." Ètambâi warahmatullah. Bi' malaèkat. Sampon marè ka'dinto, Allah adhâbu Nabbhi Adam, "Adam, ya Adam, hadhihi tahiyyatuka wa tahiyyatu dzurriyyatika ila yaumil qiyamah." Arèya panghormadhâ kakè. Panghormadhâ kakè bân na' potona kakè sampè' arè kèyamat. Salam, Pa', molaè Nabbhi Adam sampè' Kanjeng Nabbhi. Mangkana kaulâ messana pong-pong enga' adâ' salam. Ara bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, salam dâ' kalowarga kan dhâddhi barokah. Samangkèn mantan lakè', mantan binè', mantan anyar. Terro barokah rumah tanggana, bân maso' ka roma soro ngolok salam. Karna salam kènto tahiyyah, panghormadhân dâri Allah. Terro andi' panghormadhân, kabhâghusân, kajembhârân, èbhilâ bi' Allah. Pabiyasa ngolok salam dâ' kalowarga. Sayyidina Anas ibn Malik, la malolo carèta'aghi bi' dhân kaulâ. Sayyidina Anas ibn Malik, para bu kabulâna Kanjeng Nabbhi, omor 10 taon, la ngabdi dâ' Kanjeng Nabbhi. Salama 10 taon. Ghilâ non, sampè' omor 100, rambut ghi' bânnya' celleng. Sampè' omor 100, bâjâna, Pa', lo'-lowang. Kanjeng Nabbhi toman neggu' sèrana Sayyidina Anas bin Malik. Pas bi' Kanjeng Nabbhi, "Ish qarnan, qarnan." Odi'â kakè sampè' 100 taon. Sampè' dâpa' 100 taon. Toman èdhikèna bi' Nabbhi, "Ya bunayya, idza dakhalta baitak fasallim ala ahlik, yakun barakatan alaika wa ala ahli baitik." Coba bilân kakè mon andi' rumah tangga, sènga' maso' ka romana ngolok salam. Salam kakè dâ' kalowarga jiyâ bhâkal dhâddhiyâ tambâna kabhâghusân dâ' kakè dhibi' bân dâ' kalowarga. Dhâbuna para ulama, bhâdhânna sehat makè omor 100 taon. Bân atanè korma panèn du kalè, Pa'. Biyasana korma kènto panèn sataon. Nah, Anas nottodhi du kalè. Panèn partama èkala' dhibi', panèn nomer duwâ' èsadhâkaaghi dâ' orèng kampong Madinah. Andi' kompoy otabâ piyo' 99 sadhâjâ hafal Qur'an. Nyapo'. Pokowa bhungana kompoy 99 andi' hafal Qur'an kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka barokana salam. Partama, èlmo sè èpakon tuntut sareng Allah dâ' Nabbhi Adam, pakon ajhâr dâ' malaèkat, èlmona salam ka'dinto. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan acara resepsi, mangkèn kaulâ bi' sampèyan biyasa'aghi dâ' rumah tangga kènto ngolok salam. Salam dâ' ulama bhâghus, salam dâ' ustad bhâghus, salam dâ' ka tatangghâ bhâghus, tapè salam dâ' ka binè, dâ' ka lakè, dâ' ana', dâ' rumah tangga bhâghus bân barokah. Bhâghus bân barokah. Bahkan bâdâ ulama adhâbuwâghi, orèng sè ngolok salam dâ' kalowargana kènto ollè barokah du'ana wali sè bâbâna langngè'. Èsambhung dâ' duwâ-duwâna para auliya sè bâbâna langngè'. Kenapa ara bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi nèka sè partama. Nèka èlmo, Pa', molaè sowarghâ. Sampon Nabbhi Adam bâdâ è bhumè, para ambiya sadhâjâ tugas nyebbarraghi èlmo dâ' ommat. Sampè' Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, "Innama bu'istu mu'alliman." Pastèna sèngko' èotos bi' Allah untuk madâpa' èlmo dâ' masyarakat. Nèka pangkat èlmo. Molaè lambâ' sabellum bâdâ manossa neng bhumè, Nabbhi Adam la èpakon ajhâr èlmo bi' Allah neng sowarghâ. Sampon bâdâ è bhumè, sadhâjâ tugassa para ambiya, para auliya, para ulama menyebarkan èlmo dâ' para ommat è dâlem setiap zamanna masing-masing. Zaman Nabbhi Adam, zaman Nabbhi Nuh, zaman Nabbhi Musa, Nabbhi Isa, sadhâjâ. Sampè' dâ' zaman Kanjeng Nabbhi. Pon. Èlmo kènto bâ' terros dâ' alam kobhur. Èngghi. Èlmo kènto terros dâ' alam kobhur, Pa'. Sabâgiyân ahli tasawuf adhâbuwâghi, alam kobhur nèka ibadah ambu, Pa'. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu." Mon matèna poto Adam, pegghâ' amal. Orèng matè ta' abhâjâng, terro ngodon neng alam kobhur. Ta' èbâghi bi' Allah. Kamma lambâ' neng dhunnya mèlo abhâjâng. Orèng lo' apasa matè, terro ngodon neng alam kobhur. Padahal bisa. Kèyamat, saompamana ghi' karè 100 taon, omor 60 taon, nyarè pasang alam kobhur. Bisa. Tapè bi' Allah lo' èbâghi. Tempat kobhurân bânnè tempat ibadah. Ambu. Pegghâ' amal. Tapè èlmo, bhunten. Bânnya' para ulama ahli tasawuf adhâbuwâghi. Bahkan, mon bâdâ carètana nabbhi otabâ wali aibadah neng kobhurân nèka bânnè lil ajri was sawab, bânnè untuk ghânjhârân. Bânnya', Pa'. Kanjeng Nabbhi teppa' malem Isra Mi'raj lèbât è kobhurrâ Nabbhi Ibrahim, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Fa idza huwa qa'imun yusalli fi qabri." Kanjeng Nabbhi lèbât è kobhurrâ Nabbhi Isa, ternyata fa huwa qa'imun yusalli fi qabri. Kanjeng Nabbhi lèbât è kobhurrâ Nabbhi Musa, fa idza huwa qa'imun yusalli fi qabri. Tello' nèka. Laèn sè neng Masjidil Aqsa, sè ama'mom dâ' Kanjeng Nabbhi, bârâmpa? 124.000 ambiya. Ama'mom kabbhi dâ' Kanjeng Nabbhi, abhâjâng, padahal la sèdhâ maso' alam kobhur. Mèkè abhâjâng, parlo ghânjhârân? Bânnè. Dhâbuna ahli tasawuf bânnè. Ibadana orèng neng ahli kobhur kènto lil ilmi wal ma'rifah. Nambâi èlmo bân ma'rifat dâ' ka Allah. Dhâddhi bâdâ rèng awirid è kobhurân nèka, Pa', tapè bânnè ghânjhârân. Èlmona malè sajân bânnya'. Ma'rifat dâ' Allah malè sajân bânnya'. Bâdâ rèng wali maca Qur'an. Sèttong sahabat ampon sèttong parjhâlânan. Akèmah ternyata bâdâ orèng maca Qur'an, tabarok. È bâbâ tana. Palèman dâ' Kanjeng Nabbhi mator, "Kanjeng Nabbhi, kaulâ malemma istirahat è parjhâlânan, ternyata kèmah dân kaulâ, èngghi san kaulâ tèdung lem-malem, bâdâ orèng maca neng kobhurân, sorat Tabarakal Mulk." Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Ajâ sorat molja sè bisa abhilâ dâ' orèng kobhur." Kanjeng Nabbhi bân malem maos ènto' sabellum asarè. Dhâddhi kasalameddhân neng kobhur. Berarti bâdâ orèng matè maca Qur'an neng kobhurân. Untuk ghânjhârân, bânnè. Dhâbuna ulama, "Lil ilmi wal ma'rifah." Èlmo malè sajân atampa. Mangkana polè jhughân sèra, Pa', rèng wali sè èkatèla abhâjâng neng kobhur. Sabit Al-Bunani. Sèttong bâkto Sabit Al-Bunani sampon sèdhâ neng kobhurân kènto neng pèngghir èkallè'è kobhurân untuk mendem mayyit. Ternyata sè ngallè kobhurân kènto ghârujuk, Pa'. Kobhur Sabit Al-Bunani ghârujuk. Ternyata ètengghu è dâlem abhâjâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampon marè ngoburraghi, èpajâgâ polè, èntar dâ' ana' binè. "Napa abâ'na sampèyan? Andi' amal napa abâ'na sampèyan?" Mè' pas ternyata ghellâ' kobhurrâ ghârujuk, kaulâ ngatèla' abâ'na sampèyan asolat neng kobhur. Pas èdhâbuwâghi bi' na' binè, "45 taon tang abâ' lo' toman coba abhâjâng malem. Bhâjâng malem 45 taon ta' toman prèi." Wa kana min aktsari du'aihi qauluhu, napa qaulahu, "Allahumma in a'taita ahadan as-salata fi qabri fa'atiniha, fa'atiniha." Pangèran, mon panjhennengngan ngèdin sèttong manossa bisa abhâjâng neng kobhurân, kaulâ èdin bherri' bhâjâng neng kobhurân. Cè' lebur abhâjâng dân kaulâ Pangèran, terro-terro sampè' dâ' kobhurân. Nèka bi' ulama èberri'in keterangan, Pak. Orèng neng kobhurân ibadah, awirid, adzikir bân samacem. Mè' pas ternyata ghi' ibadah, nèka parlona bânnè untuk ghânjhârân. Karna ghânjhârân neng kobhurân pegghâ', kecuali èkèrèm bi' sè odi' di attas. Napa parlo? Napa parlona napa? Para bu lil ilmi wal ma'rifah. Untuk nambâi èlmo. Para bu sebbhâdhân kaulâ amonjâ'aghi. Wa ala sabil napa? Isti'nas. Dân kaulâ andi' ghuru Syekh Thariq Ahmad Sirdar neng Mekkah. Allah yahfadhuh, mandhâr jâgâ kasehatan beliau. Amin. Allahumma. Toman acarèta langsung dâ' dân kaulâ, teppa'na istirahat, lambâ' kaulâ asakola è Mekkah. Pas istirahat, toju' bi' dân kaulâ. "Imam, ko' malem amèmpè. Amèmpè sèngko' maso' dâ' kobhurân. Maso' dâ' kobhurân. Tang pangrasa engko' dhân-candhonan neng alam barzakh bi' tang kanca. Fulan minan nas. Acandhonan, teppa' dhân-candhonan pahancang bâdâ malaèkat dâteng. Alako apa kakè dinna'? Ya ghi' ta-bhânta, malaèkat nèko kodhu sakancan molaè neng dhunnya. Arapa dinna'? Wantar kassa'. Bâdâ Syekh Muhammad Hasan Al-Masyad andi' pangajiân è kobhurân. È kobhurân, Pak, andi' majlis dars. È kobhurân èlmo pagghun ajhâri. Ternyata dhâbuna Syekh Thariq, èlmo rè sampè' ka kobhurân. Ulama sè neng dhunnya dhâddhi ulama neng kobhurân. Sè molang neng dhunnya bisa jadi èparèng karoma bi' Allah, molang neng kobhurân. Allahumma shalli ala Muhammad. Karna èlmo kènto adâ' bâtes, Pak. Bânnè dhunnya malolo. Èlmo kènto terros sampè' ka kobhurân. Èlmo kènto terros sampè' kiamat. Èlmo kènto terros sampè' ka sowarghâ, Pak. Wa ala sabilil misal, kaulâ kèng abhânta ngalèr ghunong kènto. Bâdâ orèng sèttong acarèta dâ' kaulâ. Kaulâ amèmpè kènto Brownie andi' pangajiân è kobhurân. Emba kaulâ dân kaulâ, kaulâ sè sabbhânè nèka bâdâ orèng akoto' dâ' kaulâ. Tinggal bi' kaulâ ta' èkabâlâ. Namong kènto sala sèttong tandhâ-tandhâ sè bisa èghâbây kakowadhân bahwa èlmo kènto terros neng alam kobhur. Conto polè bahwa èlmo kènto penting. Sèra, Pak? Kanjeng Nabi toman ghibâ malaèkat Jibril ka attas. Kanjeng Nabi nèka mi'raj bânnè coma sakalèyan. Kèng Isra Mi'raj sakalèyan sè bânnè Isra Mi'raj. Amma naè' ka attas nèka serrèng ghibâ malaèkat Jibril. Toman Kanjeng Nabi èghibâ malaèkat Jibril ka attas. Terros dâpa' ka attas langngè' tingkat kapèng pètto' mangghi kebbhunan cè' ghântheng. Cè' pernah. Ternyata bâdâ rèng lakè' bân rèng binè'. Bân bânnya' na'-kana' è seddi'. Kanjeng Nabi adhâbu dâ' malaèkat Jibril, "Man hadza ya Jibril?" Malaèkat Jibril adhâbu, "Pasèra kènto, Jibril?" Malaèkat Jibril ajâwâb, "Hadza abuka Ibrahimul Khalil." Anèka abâ'na panjhennengngan Muhammad, Nabi Ibrahim alaihissalam. "Wa manil mar'atul lati indah?" Sapa rèng binè'? Sèra rèng binè' sèttong kènto? Kènto rajina Siti Sarah. "Wa man haula'il atfal?" Pasèra na'-kana' kènè' sè bhung-rèbbhung Nabi Ibrahim? Pak, bânnya' bhung-rèbbhung. "Haula'i atfalul muslimin min ummatika alladzina matu qablal bulugh." Nèka Muhammad, na' potona ommaddhâ panjhennengngan sè matè kènè' ghi' ta' bâlik. Bi' Allah èpassra'aghi Nabi Ibrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Parlo napa? Èajhârin Islam, èajhârin iman, èajhârin tauhid, èajhârin syahadat, èajhârin akidah. Na'-kana' matè bâlik ta' nyambi dhusa. Matè ghi' ta' bâlik ta' nyambi dhusa, ternyata èlmo pagghun penting, Pak. Khusus keistimewaan umat Muhammad, sè andi' na'-kana' ghi' ta' bâlik matè, bâdâ ustad neng alam kobhur. Bâdâ madrasah untuk ana'na umat Muhammad neng alam kobhur. Sèra? Abul Anbiya, bhujung para anbiya, Nabi Ibrahim alaihissalam, ustadda na' potona umat Muhammad sè matè sabellum bâlik. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka dhâri penting èlmo. Sampè' è alam kobhur, lanjut, Pak. Sampè' na'-kana' kènè' sè ta' bâlik, èajhârin syahadat, èajhârin tauhid, èajhârin rukun iman. Napa parlona na'-kana' kènè' ka'dinto? Dhâbuna para ulama, mèghâ èajhârin neng alam kobhur dâ' Nabi Ibrahim bi' Pangèran, malè paghi' kellar nyafa'atin rèng seppona neng arè kiamat. Mangkana èlmo, ulama, ahli èlmo, morèd, santrè bisa ngangkès kalowargana paghi' neng arè kiamat. Dâ' nèka jhughân na'-kana' kènè' paghi'. Na'-kana' kènè'. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, setiap tang ommat sè andi' ana' matè sabellun bâlik, èpassra'aghi bi' Allah dâ' Nabbhi Ibrahim bân Siti Sarah. Bân bi' sè duwâ' bhâkal èpabâliyâ paghi' ngarè kèyamat. Bahkan sè kènè' bâdâ kadhâng ca'èpon matè bâji' pa' binèna Nabbhi, "Wa inna as-sik la yajurru bi sururihi abawaihi ila babin min abwabil jannah." Bahkan bâji' sè ghi' cekka' buluna, napa, talèna bujâl. Matè ghi' kènè', bujâl ghi' ta' èkettok, pas ternyata èpassra'aghi na sakola Nabbhi Ibrahim neng alam kobhur. Paghi' èpassra'aghi bi' Nabbhi Ibrahim pabâli, negghu' tanangnga emma' sè kanan, negghu' tanangnga embung sè kanan. "Ma', Bu', ayo, lèbâdhi dimma kakè dâ' sowarghâ." Mèla labâng adâ' èatorè, labâng kanan èatorè, labâng attas èatorè. Engko' sè matora dâ' ka Allah. Nèka na'-kana' kènè'. Dhâbuna para ulama, apa-napa na'-kana' kènè' bisa nolong emma' bân embung paghi' lèbât moljâna èlmo sè èajhârraghi Nabbhi Ibrahim neng alam kobhur. Allahumma shalli ala Muhammad. Satengnga polè jhughân, pong-pong acarèta mèmpè, fulan minal ulama kaulâ kaloppaè. Satengnga sè èajhârraghi Nabbhi Ibrahim dâ' na'-kana' kènè' sè kètab Matnus Sanusiya, Pak. Lembab akidah, wujud, qidam, baqa, Matnus Sanusiya. Kètab rèng wali, Muhammad ibn Yusuf As-Sanusi, rèng wali sè ngarang. Nèka ca'èpon amèmpè Nabbhi Ibrahim ngajhârin dâ' na'-kana' kènè' ommat Muhammad ka'dinto, Matnus Sanusiya, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits. Mar-mandhâr kaulâ bi' syafaat awliya barokah para awliya. Amin. Allahumma. Bahkan para rabu sabbhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, lanjut paghi' dâ' kèyamat, lanjut paghi' dâ' sowarghâ. Maqom èlmo, Pak. Alhamdulillah, rèng Lèr Ghunong bânnya' mondhuk, bânnya' santrè, bânnya' ustad, bânnya' sè ngartè hokom. Laèn bi' pong-kampong sè laèn, sènga' nèka amanah. Pottra-pottrè kaulâ bi' syafaat pamondhuk. Pecinta dâ' ulama. Para rabu sabbhâdhân kaulâ amoljâ'aghin neng arè kèyamat. Sèra sè èadhâng bi' Allah? Neng labângnga sowarghâ, orèng maso' kabbhi, ulama èadhâng. Èdhâbuwin bi' Pangèran, "Eh, rèng-orèng alèm, engko' ta' aberri' èlmo dâ' kakè, kacuali kèng kakè malè ta' maso' kadhibi' ka sowarghâ." Ayo, kemma sè èpanggil bi' kakè? Panggil kemma kalowargana, kemma santrèna, kemma alumnina, kemma tatangghâna lambâ' sè adukung parjuwangan èlmona kakè salama odi' neng dhunnya. Bahkan Allah mengerahkan maghuli pan-bârâmpan malaèkat. Malaèkat, songka' rèng-orèng sè èsebbhut bi' ulama ajâ, tako' bâdâ ngerrè'-ngerrè', angkès papolong bi' ulama. Kanjeng Nabbhi sampè' adhâbu, "Wa innal alim la yusyaffa'u fi ummah." Kadhâng sèttong rèng alèm bisa ngangkès orèng sanaghârâ, Pak. Sanaghârâ salamet ghârâ-ghârâ barokana ulama. Nèka neng kèyamat, neng sowarghâ, èlmo terros berlanjut. Èlmo terros berlanjut neng sowarghâ. Coba, nèka sè terakhir, bahwa maqom èlmo kènto maqom sè molja. Sampè' ka sowarghâ paghi' kaulâ bi' sampèyan. Pan-bârâmpan riwayat hadis sè lanjhâng Kanjeng Nabbhi adhâbu bahwa Allah matabâr nè'mat ka sowarghâ. "Ayo, rèng sowarghâ, apa sè korang? Ngoca' ka engko'," dhâbuna Allah. Pola korang emmassa, pola korang kendaraan, pola korang istanana, pola korang dhâ'âr. Rèng sowarghâ kabbhi adâ' sè korang. Sampè' nyebbhut, "Alam tubayyid wujuhana," Pangèran ampon cokop. Nè'mat sè èparèngè ajunan sowarghâ ta' bi'-kaabi', Pangèran. Sampè' kolè' dân kaulâ èpaghântheng, kolè' dân kaulâ èpakonèng, dân kaulâ èparaddhin èpaghântheng. Èpakowa bi' Allah, san orèng sowarghâ arassa cokop, eh, ahli sowarghâ. Kakè lambâ' mon ta-mènta ka sèngko', mon ajhârâ du'a, ajhârâ wirid, andi' hajhât ka sèngko' entar ka ulama, ulama kakè bâdâ è sowarghâ. Arapa lo' acabis kakè ka ulama? Entar dâ' ulama, atanya ka. Akhèrra orèng sowarghâ kènto entar dâ' ulama masing-masing sè ècabisin neng dhunnya. Acabis polè, padâ bi' samangkèn. Kèyaè, dân kaulâ nèka bi' Allah èpatabâr, korang napa? Padahal nè'mat la ta' bi'-kaabi'. Dhâ'ârân, emmas, kendaraan. Èpakowa bi' rèng alèm, bâ' mènta ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon èpatabâr polè bi' Allah, mènta ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sowarghâ molè dâ' compo' masing-masing. Akhèr dâpa' è compo' èpatabâr bi' Allah. Ah, dâ' remma, mènta apa ka sèngko', kan? Ya Allah, dân kaulâ mènta'a ridhona ajunan. Parenna'aghin dân kaulâ kabbhi. Allah pas adhâbu, "Iyâ, rèng sowarghâ, ghân satèya engko' lo' ala'nadhâ polè ka kakè. Ghân satèya engko' lo' duka'a polè ka kakè. Ghân satèya salanjhângnga sèngko' lebura ka kakè. Bân ghân satèya engko' abherri' jaminan ka kakè. Kakè neng sowarghâ saterrossa ta' ollè kalowar polè. Sadhâjâ nè'mat jâ bi'-abi' bi' kakè. Kakè ngodâ saterros adâ' towa'an polè. Kakè molja saterros adâ' èna'an polè. Kakè sehat saterros adâ' sakè'an polè. Kakè odi' saterros adâ' matèyan polè." Pa', dhâbuna para ulama, kajaminan Allah dâ' orèng sowarghâ kènto lebbi èkabhunga ètèmbhâng nè'mat-nè'mat sè èkollè neng orèng sowarghâ. Lèbât barokana sèra kènto, lèbât barokana para ulama sè ngajhârin du'a dâ' orèng sowarghâ, soro mènta rennana Allah Subhanahu wa Ta'ala, mala mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nèka harapan dhân kaulâ. Untuk tan-tarètan masyarakat Ler Gunong sè lakar ghellâ' sanget lebbi paddhâng ètèmbhâng kampong-kampong sè laèn. Cintana dâ' para ulama, cintana dâ' ka èlmo, cintana dâ' para habaib bân samacemma èlmo, bân jhughân dâ' ghuru, nèka terros ghibâ bi' kaulâ bi' sampèyan dâlem setiap kesempatan, malè kaulâ bi' sampèyan dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nyo'on sapora, kèran coma ka'dinto sè bisa atorraghi. Atas sadhâjâ sala lopot korang langkongèpon nyo'on sapora sè tadâ' bâtes. Akhiran, sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.